halaman 16 baris ke-8 dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Wa qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faidatun, ini sebuah pelajaran berharga. Atau bisa juga faedah itu diartikan sesuatu yang menguntungkan. Rawa Ma'rufun Al-Karkhiyyu, telah meriwayatkan oleh seorang ulama besar di zamannya, seorang kekasih Allah yang salih yang bernama Ma'ruf Al-Karkhi radhiyallahu anhu. Bi isnadihi, dengan beliau menyatakan sanadnya, an Anas bin Malik, dari Sayyidina Anas bin Malik, wa ibni Umar, dan Abdullah putra Sayyidina Umar radhiyallahu anhum. Anna rajulan, bahwasanya seorang laki-laki, atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mendatangi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, lalu laki-laki tersebut berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, wahai baginda Rasul, dullani ala amalin, tunjukkanlah olehmu kepadaku, tunjukilah aku atas sebuah amal, sebuah pekerjaan, yudkhilunil jannata, yang menyebabkan aku ini nantinya masuk ke dalam surga. Ini pertanyaan yang luar biasa lah. Kalau orang ini datang ke rumah guru, guru minta doa supaya terbayar hutang. Guru minta supaya luas rezeki, padahal gurunya kada banyak juga rezekinya. Umpama adalah, napa maksud ulun? Wah, ini hajat kebanyakan manusia itu pemikirannya seputaran dunia saja. Nah, kalau di zaman Nabi beda nih. Ada orang datang sowan kepada Nabi, yang diminta, yang ditanyakan adalah sebuah amalan yang menyebabkan inya mudah masuk surga. Ini urusan dunia apa urusan akhirat? Urusan akhirat. Nah, ini kualitas baik. Akhirat itu nyata di dalam hati orang yang beriman, wajib kita yakini. Dan itulah yang terjadi, karena akhirat itu mesti ada. Dan akhirat itu durasinya panjang benar, kada ada akhirnya. Dimulai dari kematian awake dhewe masing-masing sampai ke batas nang kada ada batasnya lagi, itulah akhirat. Adapun di dunia, awalnya kalau boleh dihitung mulai mama kita mengidam, ini kisah kita nih. Atau jauhi sedikit, mulai mama lawan abah kawin, itu kan kisahnya ya, kalau cikal bakal awake dhewe nih. Lalu terjadilah cagar atau calon jabang bayinya kita, 9 bulan lebih sedikit, akhirnya lahirlah kita ke dunia. Itulah awal kehidupan dunia kita. Akhirnya bang, di saat nafas kita terhenti, kada keluar, kada masuk lagi, itulah akhir kehidupan kita. Lawaskah atau setumat aja? Jawabannya insya Allah setumat aja. Kenapa jadi setumat? Karena umur umat seorang nabi, kita ini kan umatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, umur umat itu kurang lebih dijadikan Allah seperti umur nabinya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam umur beliau 63. Ada yang lebih dari umur 63, ya kada jauh benar. Abah ulun almarhum 70. Ya kah? Nah, mama ulun almarhum 3 tahun yang lalu 62 malahan, belum 63. Mbuh anake. Ada tahu rahasia ilahi. Cuma kan garis besar aja 60 sampai 70 tahun. Nabi pernah bersabda, a'maru ummati ma baina 60 wa 70.
Rata-rata kebanyakannya umur umatku itu antara 60 sampai 70. Antara 60 70. Nah itulah sudah. Berarti lawaskah kadakah? Jawabannya kada. Ditambah lagi fenomena kenyataan pulang di akhir zaman. Di akhir zaman ini seminggu kada kerasaan lagi. Betul? Setengah bulan setumat banan, sebulan kada terasa lagi. Ini kita nih tahun baru Islam nih 1448, rasanya hanyar aja tahun tadi tuh 1447, rasa hanyar aja, belum hilang lagi diingatan rasa dekat aja, hanyar aja. Sampai pulang waktunya setahun terasa sebulan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makinnya umurnya sudah antara 60-70, ditambah pulang waktunya kada tapi terasa lagi. Nah maka sikap kita orang nang beriman diatur di dalam Islam untuk mempersiapkan diri, menyiapkan gasan kehidupan akhirat. Jangan sampai kita lupa seakan-akan kita nih hidup di sini saja, lalu persiapan seputaran di sini saja. Kada. Hidup kita malahan yang sesungguhnya adalah di negeri akhirat. Di sini bang sementara saja, seperti layaknya orang nang musafir lalu bamandak stop satumat. Kalau zaman dahulu lagi kita kekanakan mulai rantau tujuan Martapura, karena transit setumat di Pulau Pinang. Rumah makan apa? Hah? Berkat sehat. Itu transit. Nah, kehidupan kita di dunia ini kayak itu sebenarnya. Transit tadi mah apa? Adakah orang bila transit tuh langsung aja mah ampar tilam guring aja, adakah? Ada. Kakak jedeng satu mat. Lalu kayaknya parut lapar makan. Mbak itu sampai waktu sembahyang jar supir, ayo kita berangkat. Apa kabar? Anu pire bedahulu aja aku berdudi, kada. Nah kayak itulah kita di dunia ini transit sebentar saja. Nah perbandingan ini kalkulasi sedikit lah nang te pintar matematika bantu. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sesungguhnya satu hari di akhirat di sisi Tuhanmu seperti layaknya 1000 tahun yang kalian hitung di dunia ini. Ayo bayangkan. Jadi hidup kita di dunia ini mulai dalam parut mama sampai meninggal itu cuma hitungan sekian, mungkin hanya hitungan menit mungkin, dibanding dengan kehidupan akhirat sak dino sehari. Jadi apalah artinya kalau kita di sini itu bersungguh-sungguh untuk menjauhi dosa, bersungguh-sungguh untuk mengerjakan kewajiban kepada Allah yang akhirnya man amila salihan fali nafsih. Orang yang menggawi amal yang saleh maka untungnya untuk dirinya sendiri. Wa man asa'a fa 'alaiha, dan sebaliknya orang yang berbuat jahat, berbuat dosa, maka yang dirugikannya adalah dirinya sendiri juga. Ayo umpama di dunia diberi Allah umur 60 tahun digunakan umpama gasan menggawi dosa, jika dihitung lawan urusan akhirat tadi hitungan menit aja kalah. Sekalinya kalau dibandingkan seumuran berdosa di sini dibalas kaina di akhirat salawasan neraka ruginya. Ya kalau lah mun kayak ini bang bersabar, ini beribadah itu sabar judulnya dulu. Menjauhi maksiat itu sabar, bersabar, ngempet kalau cara Jawanya, ma'arit dulu no. Kayak kita menahani puasa adalah supaya jangan makan kayak apa acaranya supaya kada batal kayak itu kalau lah ngempet. Di dunia menahan diri daripada maksiat, menggawi ibadah pulang umpama 60-70 tahun
hitungannya cuma semenit 2 menit akhirat aja balasannya bang. Oh, dimasukkan Allah dalam surga. Kadada akhirnya lagi, untungnya pulang. Nah, di sini kita harus melek. Di sini kita harus sadar, harus terbuka mata pikiran dan mata hati supaya kita itu jangan terjerumus lawan keadaan yang di sini saja, lalu melupakan kehidupan akhirat, melupakan persiapan gasan menyongsong kehidupan yang sesungguhnya. Nina, pertanyaan sahabat hebat benar. Ulun bertanya, ya Rasulullah, tunjukkanlah ulun satu amalan supaya ulun ini nantinya mudah masuk surga. Lihat jawaban kanjeng Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, hebatlah. Nalah. Qala, Nabi menjawab, la taghdab, jangan engkau jadi orang yang pemarah. Nah lihat, pemarah itu bapak-bapak setelah diselidiki itu ternyata penyakit hati, dosa hati. Pemarah itu dosa hati. Nampaknya di merahnya mata, di merahnya muka, di kancangnya suara, di kasar dan tajamnya suara pemandiran. Di situ nampaknya, padahal letaknya marah itu di dalam hati. Nah, di sini bagiannya Nabi menyelesaikan jauhi dosa. Kebetulan orang yang bertanya ini Nabi kita tuh menjawab sesuai dengan keadaan orang yang bertanya. Jaka ibarat memberi resep itu tepat sasaran. Kadang yang betetangguhan dalam menurang nang kada ahlinya betetangguhan. Kada dokter banglah mendokter kada betangguhnya betangguh lain dokter. Kayak orang berjual obat nang di toko aja nih, berjual di kios. Aku nih sakit kepala ajar kita. Obat apa yo? Misagrip aja nya. Kita nginum kada ampih, nukar pulang kada ampih kamnya, habis sudah sekeping. Budrik pak ajar. Nukar pulang 5 biji. Budrik itu kan 10 isinya ya lah. 5 biji habis sudah kada ampih juga. Nah, kenapa jadi coba-coba kayak ini dagangnya, inya kada ahlinya. Imba betakon lawan mantri, ujar mantri hadang setumat. Diperiksa sidin, darah normal. Diperiksa sidin, dicatuk sidin pulang parut. Kada kembung. Berarti asam lambung aman aja. Ya kah? Lalu jar menteri, maaf pak lah aja. Setelah ulun periksa pinanya darah biar normal aja. Asam lambung bina bagus saja juga. Biar banyak hutang gajar dokter. Lalu belajar curhat aja. Dok aja aku pikiran hutang. Kada kawa dibudrik-budriki. Lain perkaranya. Nah itu contohnya kada tepat sasaran. Itu contoh aja lah. Kalau baginda Nabi ini memang sumbernya ilmu sesuai. La taghdab, jauhilah dosa marah. Jangan jadi orang nang pemarah. Nah kayak itulah. Nah ini salah satu pintu amalan nang mendekatkan kita kepada surga, yaitu jauhi dosa nang bangaran marah. Nah ini pak ya, kita menyangka marah tuh wajar kadang-kadang, padahal sekalinya dosa. Ini marah bukan pada tempatnya. Ada marah nang disuruh bini kada berjilbab keluar, lakinya wajib marah menegur. Mun senyum aja lakinya, kada ada mempunyai kecemburuan karena Allah berarti. Ya kan? Anak pulang kada sembahyang nang abah, ada bapak nak kayak belum kawin juga lagi. Emang sembahyang tuh terkait lawan perkawinan. Ulun telinga ulun ini pernah mendengar pak ya, liwar kada nyamannya bahari di negeri entah berantah.
Ikam nakai jar nang abah sudah kawin, belajar sembahyang maghrib isya ka dulu jar. Bujur aja bang lah, bujur aja kalimat itu bujur. Cuma kan nang begitu apa jakanu memukul hati kita, ya Allah. Ternyata sembahyang itu kada tapi dianggap penting bagi sebagian kita umat sudah kawin loh, umur berapa kawin itu? Anggap aja 25 normalnya, hanya belajar sembahyang itu pun disuruh maghrib isya oleh abahnya, alasannya karena ikam sudah kawin. Emang sembahyang itu hubungannya lawan perkawinan? Ya bagus saja bang, itu nasihat juga ngarannya, cuma nang kita gali ini kan anu apa ngarannya, efek nang di samping-samping lawan di belakangnya nih. Semestinya kan menyuruh belajar sembahyang tuh umur 7 tahun. Ini selawe. Berarti kemana? Berapa belas tahun? 18 tahunnya tuh kemana? Allahu Akbar. Wajib sarik, semestinya sarik karena kenapa? Supaya mengarahkan anak kita tadi sesuai lawan aturan Allah, ya kah? Qala titiki sebiji itulah itu pala, kalau pala loe lagi titik, makanya pulpen lah qala. Bila pala artinya udah tahulun lah. Qala berkata si sahabat nang bertanya tadi, seseorang laki-laki, fa illam utiq dzalika ya Rasulullah, kalau ulun belum mampu pang menahan marah ya Rasulullah, kayak apa? Qala, Nabi menjawab, fastaghfirillah azza wa jalla kulla yawmin ba'da salatil asri 70 marratan yughfar laka atau yaghfir laka dzunuba 70 aman. Mun ikam masih, artinya tahap belajar karena ada anu tabawa emosi kadang-kadang, nah papang kayak apa supaya ulun tuh kawa kaina pengarahnya memperbaiki supaya kau bertahap menghilangkan marah tadi bagaimana. Nah ini amalannya. Jar baginda Nabi, mintalah ampun kepada Allah, bacalah istighfar kepada Allah setiap hari setelah salat asar 70 kali. Nah coba pian lihatlah di dalam buku Yasin sekumpul atau Imdad, cari di situ wirid sembahyang asar. Coba lihat ya, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat berapa kali? 70. Nah ini orang menyesuaikan. Itu amalan para wali-wali baik. Habis asar baca istighfar, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 70 kali atau astaghfirullahal azim. Nah apa tuh keuntungannya? Yughfar atau yaghfir, bila yughfar dzunubu kaina apa? Bila yaghfir dzunuba, bacaannya yughfar niscaya diampuni bagi engkau dzunubu akan dosa-dosa 70 aman 70 tahun. Nah ini sebagai sekaligus menjadi apa ngarannya tuh penyeimbang nang kadang-kadang masih timbul marah tadi, diimbangi dengan istighfar untuk menghilangkan apa kaina panasnya tadi, untuk menghilangkan efek daripada marah tersebut dengan beristighfar. Qala fa illam utiq fa illam ya'ti alayya dzunubu 70 aman. No, nyaman betakun lah lawan baginda Nabi langsung, ka ini ya Rasulullah, kalau ulun pang kada menggawi dosa 70 tahun kayak apa? Ditotalkan dosa ulun sekalinya kada sampai 70 tahun bagaimana? Nah ini ngarannya orang nang betakun secara detail. Boleh aja lah, boleh aja mendasar bujur karena ingin tahu dan pertanyaannya bermanfaat, boleh aja. Nang kada boleh itu ketujuh betakun, pertakunannya pulang nang kada ada guna. Guru jadi betakun, tegas benernya. Silahkan ya guru.
Waktu Nabi Adam nikah, penghulunya siapa? Terserah nyawa neng aja sih. Apa gunanya? Ya kah? Menak-nakan penghulu, emang ada manusia lain. Jelas saya sudah Nabi Adam nikah lawan Sayyidatun lawan Datu Hawa tuh Allah tuh menikahkannya langsung disaksikan oleh para malaikat. Kayak itu kalau lah ada ini menakuni penghulunya siapa? Manilah kayak ada aja yang lain pada sidin. Mun pertanyaan nang kada ada manfaat kada usah ya kalau lah. Nah pertama napa jadi kada usah membanyaki pandir, nang kedua memuyaki peguruan. Kawan ulun lah bailang ke rumah gurunya, kebetulan rumah gurunya itu tehalnya itu tetap sabuting pacul. Ustadz maaf Ustadz, napa aja sih deh ini isyarat apa Ustadz jadi pacul tehal pian nih sebuting astagfirullah jer paguruan lepas ucul dewe aja sih deh artinya kada ada isyarat napa-napa belum terpasang bener ya aku han itu kebanyakan takun ngarannya. Mun nang bagus nang bermanfaat takun akan aja. Nah ini nah mun ulun pang kada sampai dosa 70 tahun bagaimana? Qala Nabi menjawab yaghfir atau yughfar li ummika, Allah memberikan keampunan bagi ibumu. Qala fa in matat ummi wa lam yati 'alaiha dzunubu 70 aman. Lalu jernang laki-laki tadi mun mama ulun sudah meninggal pang dan beliau kada menggawi dosa hitungan 70 tahun bagaimana? Qala dijawab oleh baginda Nabi yughfar li aqaribika, diampuni oleh Allah bagi seluruh kerabat-kerabat engkau. Nah artinya apa? Orang nang diberi Allah keampunan sebuah apa atas dosa-dosanya, umpama Allah memberi ampunan banyak, dosanya sedikit, sisa ampunannya itu diberikan kepada orang-orang terdekat. Nah kayak itulah itu luasnya rahmat dan keampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Titik di situ. Al-i'rabu, i'rab di sini napa membicarakan tentang kalimat-kalimatnya. Utlub fi'lu amrin, utlub itu adalah kata kerja untuk menyuruh. Wa fa'iluhu dan fa'ilnya pelakunya mustatirun tersembunyi, takdiruhu anta, yaitu ditakdirkan anta kalimatnya engkau. Wa mataban maf'uluhu, kalimat mataban ini menjadi penerima apa ngarannya, penerima perbuatan atau apa objek kah ngarannya. Wabin nadamati, dan kalimat wabin nadamah penyesalan muta'alliqun bi utlub, tuntutlah dengan penyesalan, itu hubungannya adalah wa muqli'a halun min fa'ili utlub, dan kalimat muqli'ah itu menjadi hal daripada fa'il, daripada pelaku di dalam kalimat utlub. Wa bi azmin, dan dengan azmin ma'tufun ala bin nadamati, sama dengan ba nilah bi azmin diatapkan kepada kalimat bin nadamah. Wa huwa mudhafun, dan azmi di sini beidhafat. Wa tarki mudhaf wa mudhafun ilaihi, dan kalimat tarki diidhafati kepada disandarkan, disandari orang kepadanya. Wa huwa mudhafun, dia pun bersandar. Wa dzambi mudhafun ilaihi, dan kalimat dzambi itu disandari oleh tarki. Fima fi kalimat fima fi jarratun, fi itu huruf jar, wa ma mausulatun, dan ma itu huruf apa isim mausul. Waqi'atun ala zamanin, nang menempati atas makna waktu. Majrurun bifi, hukumnya jar dengan khafat dengan dimasuki fi. Wal majrur wal jar wal majrur, dan huruf jar dan yang sesuatu nang dijarkannya muta'alliqun bi tarkin, itu berhubung dengan kalimat tarki. Wastaqbala fi'lun madin mabniyun lil majhul, kalimat istaqbala pada masa akan datang artinya adalah fi'il kata kerja madin yang menunjukkan masa telah lalu. Mabniyun lil majhul, mabni lil majhul. Wa naibul fa'il, adapun naibul fa'ilnya adanglah
salah ulun. Wastuqbila bacaannya lah fi'lun madhi mabniyun lil majhul. Wa naibul fa'il dan naibul fa'ilnya dhamirun mustatirun adalah dhamir yang tersembunyi ya'udu ala ma yang kembali dhamirnya itu kepada kalimat ma. Wal alifu alif di dalam ustuqbila lil itlaqi untuk menyempurnakan syair aja. Wal jumlatu silatu ma dan jumlah itu adalah menjadi silah penyambung ma isim mausul ai fi zamanil mustaqbal pada masa yang akan datang. Wa bara'atan ma'tufun ala mataban. Kalimat bara'atan diatofkan kepada mataban wa min kulli muta'alliqun bi bara'atin dan kalimat wa min kulli itu berta'alluq dengan bara'ah wa huwa mudhafun yaitu diidhafat wa haqqi mudhafun ilaihi dan haqqi itu diidhafati kepadanya wa huwa mudhafun wal adami mudhafun ilaih wa li hadhihi dan kalimat wa li hadhihi al wawu atifatun wawunya adalah huruf ataf wal lamu zaidatun. Kenapa dibaca jarang? Ya kita baca kitab kalau dibaca anak di Lingkawi kada adil ngarannya baca kitab biar kada dijelasakan kada bapak jaka di pesantren ini mesti dijelasakan ininya ada di majelis ini kada dijelasakan taliur kada paham juga kira-kira ini pembahasan kalimat-kalimat untuk memahami yang disampaikan tadi kata kalau lah nah itu raminya mengaji kitab ni bayane wali hadhihi alwawu atifatun wal lamu zaidatun litaqwiyah wali hadhihi lamnya itu tambahan jasidin fungsinya untuk menguatkan wasmul isyarati maf'ulun muqaddamun isim isyaratnya menjadi maf'ul muqaddam li ir'a bagi kalimat ir'a jagalah olehmu wara'a fi'lu amrin mabniyun ala hadfil alifi ir'a itu adalah kata kerja untuk menyuruh nang mabni hukumnya dengan dihilangkan alif wal fathatu qablaha dalilun 'alaiha dan baris fathah sebelumnya itu adalah dalil atas napa atas hadfil alif ya Allah wal fa'u dakhilatu 'alaihi zaidatun dan huruf fa yang masuk kepadanya far'a berartilah itu adalah huruf tambahan wa fa'iluhu mustatirun dan pelakunya fa'ilnya adalah mustatir taqdiru anta wa kammila kalimat kammila sempurnakan olehmu fi'lu amrin adalah fi'il amar muakkadun wa kammilan berartilah wa fi'lu amrin muakkadun bin nunil khafifatil munqalabati alifan wa fa'iluhu mustatirun fihi oh iyalah wa kammila fi'il amar nang diberi taukid dengan nun nang sukun tapi nang diubah menjadi alif dan fa'ilnya adalah tersembunyi padanya yaitu anta nah habis tak alhamdulillah lalu sambungannya waqih dawaman bil muhasabatil lati tanha ka taqsiran jara watasahala. Nah situ dulu lah insyaallah esok pulang minta maaf Marian tak karena masih anda pulang merdi meriap dingin mudahan sehat kita berataan lah mudahan jangan ada halangan di dalam mengaji di dalam beribadah mudah-mudahan selalu dibimbing dimudahkan ditolong diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin ya rabbal alamin sirril fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma rzuqna al-ikhlas في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات اللهم إنا نسألك الاستقامة التي هي خير من ألف كرامة أغننا بالعلم وزدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك اللهم إنا نبت نعمتك فلا تجعلنا صدق نعمتك يا أرحم الراحمين
اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عن سيئها إلا أنت يا رب العالمين يا محول الحول والأحوال حول أحوالنا وأحوال الحاضرين والحاضرات وأحوال المسلمين والمسلمات إلى أحسن الأحوال اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا أجمعين اجعلنا وإياهم من عبادك الصالحين وافتح علينا وعليهم فتوح العارفين واجعلنا وإياهم من ورثة سيد الأنبياء والمرسلين وارزقنا كمال الاتباع لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية ويقين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Salah khilaf minta ampun maaf. Taqabbalallahu minkum.